Halo bosku, unit yang lagi aku pegang ini ada unit terbaru ya yang kita readykan. Ada PCP Bocap Monster Extra Platinum bawah dengan varian warna chamber. Dia ada di warna hijau dikombi dengan warna hitam. Ada berbagai varian warna buat bosku yang penasaran. Untuk warnanya nanti bisa chat admin aja ya. Saya jelaskan spesifikasinya secara singkat. Untuk panjang laras kurang lebih di angka 60 cm. Tabungnya dia berkapasitas 500 cc ya bosku, dengan sudah dilengkapi Extra Platinum di bagian bawah. Juga ada manometer di bagian bawah sini ya, dan spesial popor bisa dimaju mundurkan sesuai kemauan. Jadi buat bosku semua yang penasaran untuk harga dan juga spesifikasi lebih lanjut bisa hubungi nomor admin di layar sini.